Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Round four. Fight. Perfect. Final round. Fight. KO. You lose. Você tem técnica, mas não tem alma. Get ready for the next battle. Round one. Fight. Yeah.
three. Fight. Ready for the next battle. Round one. Fight. Tau! Yeah! Tau! Fight.
Você tem técnica, mas não tem alma.